Buayo kamu. Di batu. Batu kayak aja. Nyo tambah bakasiak situ mah. Ah, ini bentuk apa ini? Segitiga. Benar, ini bentuk segitiga. Mana? Nah. Iya, nah, itu segitiga. Itu apa? Ini panjang. Padahal ndak dia doh. Itu yang sapu tinggi mah. Oh, kalau di siko ado dalam di situ tu, dalam, ah. Di belakang tu balik. Dalam, siko kan dalam, ah. Cubo di bawah tu kah? Di bawah tu, di bawah tu. Oh, iko dalam, ah. Yo. Dalam, ah. Cubo di bawah tu, ah. Iko segitiga, nah. Nah, segitiga. Oh, iya. Cari batu segitiga tu, ah. Sembunyikan, suruh ngadap tempat lain dulu tu kamu sembunyikan, baru dia cari. Gitu caranya. Iya, tu. Cari, cari, ngadap ke tempat lain dulu. Coba cari. Jadi, sampai banyak batu dan batu. Sayang lah, Sekali pemandangan airnya. Sangat sejuk. Walaupun hari panas. Hari Minggu, 31 Oktober 2021. Selamat siang, sobat semuanya, di Bandaro Channel. Aia dareh. Kalau nak ikan, ada ikan turun. Anak labi tadi ado, yo, maleh mapuan, yo. Apo? Anak labi tadi. Sagadang lah anak labi ni. Ketek nyo sagadang ko, ah. Iyo dah. Iyo. Bisa nampak dah anak labi tu. Hanyo aia janiah mah. Tu takuik tangkok ko, yang pantak tangan wak. Jadi karajo tu. Dari belakang ucik ni. Nyo aia dareh ni. Hah? Mah. Oh, itu gara-gara apo mah? Tanah tu kan marangkah. Lubang, eh. Selamat siang, sobat semuanya. Ketemu lagi di Bandaro Channel pada hari Minggu, 31 Oktober 2021. Sekarang kita lagi explore jalan-jalan ke kampung. Pemandangan dan airnya sangat jernih sekali. Kita explore batu yang ada di sungai ini. Kita lihat dulu model batunya. Batu di Air terjun. Wah. Macam batu, ya. Sungai. Sekian dulu, terima kasih atas perhatiannya. Jangan lupa like dan subscribe Bandaro Channel. Terima kasih sobat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.